Ovako ima, ako se Google usrećal. Google se usrećal, a tim što Google ima u svakoj banki na svijetu, ima bar jedan Google korisnik i svako ima kod njih kredite. Google svojim korisnicima da 10% zarade, a sebi zaradi još 90%. Ako ste korisnik Google-a i mjesečno zaradite $1000, Google zaradi još 9. Zato jer čim sklopite ugovor s Google-om dobijete prvo 1000, Google na vaš račun digne kredit koji može biti 90% veći od iznosa koji ste zaradili. A osim toga, Google zadnjih godina unajmljuje jako loše organizacije, jako loše ljude. Nam inače osobu koja je u Google koja su sudjelovala u ubojstvu 200 ljudi, do sada cijelu firmu optužite za plaćenačka ubojstva.